Hingkot ECA church ahi. Che Guitanlou. Guitanlou. Taona kache nau program ahi. Hallelujah. Tuchun Deacon le taokhomna kimanna dinga, hiche Kotol Thingkot man ding athu in ana kisei jing jongle, Pathen in, houbung mipite ho jong Pathen in aumpi a, area sunga jong boina umlouva, iman iti lhah thei uva jongle, Kotol pen jong hahsa tah a, boisa tah a Pathen mina, iti Deacon lou mi hijat hi taokhomna dinga, eisasah nau chunga, Kotol houbung ho chunga, ipi a kakhel in, kipa thu seithem lou tah in kaga seiyin. Chule ahung khom ho hi, mohseh a, gimbol a hung hi uvin. Pathen henga, Pathen koma taova i um uvin, Pathen in jan khovah a, i lutsoh le mitphah phah a, i taona ho hi Pathen in mo a eivetpi lou ding ahi ti tahsan uvin, Pathen jong lunglhai in i taona ho Pathen in eisanpi uvin tin, ahung khom ho jouse, nute ho hin, pate ho hin, nungah gollhang ho hin, ahung khom ho jouse jong, ETS kakhel in, kipa thu le thilpeh kahin phong e. Tuhin, recording kibol pa hi ETS in kikoi ding ga pun hahsa da jing hi uvin. ETS in kona kikoi ding tan tin kum lhun le report na ti hi tin. Phatchaina inei ding ahitan, ibonchauvin la khat sakhom hitiuvin na. La khat sakhom hitiuvin. ETS chairman hin kumkha taona, kumkha taona le sajon taona hin khom intin, ivaipoh uva, chaidon uva le ikhenna hung hitai. Item mangcha tao. Kan kon lut thei hi ve. Alunga lunglut ding kati jongle. Itama. Tui noiya i lutna lut thei louva chunga kinap le le tabang khat khun ka um le le ti. Taona hi kaha tao thei behseh hen. Thusei lang ka tha nom e. Tuni a, hiti tabanga taona hung pang ho hi. Hilai mun seh hilouva. Hoilai mun a jong hi kho seh uva. Jingkah seh a. Ana tao dingin, Pathen min in kiti dingin. Ajeh chu, Pathen hi thilbol thei ahin, thilbol tah Pathen ahin, hou tah Pathen ahin, akoma tao tao jeng thei, bhara la lou, ahilou ma ti kam, permission la ngai lou, direct a hoilai mun ilou koi na mun lou lei lai jong le, itao jeng thei, Pathen in itumin jong pu pu wal in jo la, evangelist pu in asei bangin, Pathen isuhmil lou popo le lampi um ahi ti ahi, ajona kaga sei nom hi hen lang, kipa umin. Tu chu kahin kalhinlelna tamtah hi kagel doh in, loi lamkai te hon jong kalhinlelna hi tamtah hi asei uvin. Ajeh chu area chairman khat kahi jeh in, mitmona jouse hi, ken abon in kipoh in kati, ahinla nei ngaidam uvin, ti pa chu, ajona kasei nom ahi. Ajeh chu mihem in, program kihom a pat in jong complain ahung lut pang tai. Ahilou nei pen, thil kitup chet in kabol e ti pa ngai hi. Complain na ding hin pe hi mi hi u, area sung ma hi. Amasanga mi suggestion pe jong hilou na. Thil ahung kibol tup chet a, khel thei lou jong, khel thei lou ahi talou nung ahin. Thil hi, ahung kikoi lut chet ahile lamkai ho ding ahin. Khohhah tahtah hi aum in. Ahijongle hiche chu leiset ahi jeh in na, aum ding mong ahin. Kati bangin suhkhel, houbung mite sunga jong hinlou tam tamtah, area hin kanei maithei, kanei diu ahi. Hiche ho jouse hi hen lang, lamkai ho jouse, suhkhel hi hen lang, ipi hen lang hijongle, kei alen pen kahi jeh chun, kei chunga, abon cheh hin ilunghanna jouse chunga hitin, Jingkah pung 7 in, Lanvalui Pastorate Area, Pastor Letkholen in, Hingjing Pathen mintheng chungnung panin athiamso in tilkhouna anei in. Hitichun Pathen in itaona te ho eisanpeh uva, program apat a pat a ajo chan gei, eipuilhung tah jeh uvin avel in keiman Pathen koma kipa thu kasei in ahi. Hiche program eijosah tah jeh u hin keima Upa Mangkhopa uvin Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin hiche program hi khumkha ahitai ti kaphongdoh tan ahi. Amen. Pathen henga taona hi. O loupi pen, hallelujah, hingjing. EPF chu, guitan lou taona chu tunin akichai tai. Tuchung guitan lou taona program sunga neh le chah sem ho, gimtah le choltah a tujan jan khovah a keu mo hi, noma lupna kichol lou beh a, lulhu jen jen a, kaiku jen jen a hin kom anu hi. Hapu. As, video camera ka kap le, kei lim lou ka kile mu. Thim behseh. Na lim na ni kivet doh di na. Dia mula dia awai mo pempa sale we. Naosen jong tujan hah khovah kei lungset um lheh jeng e. Ayo le bongnoi cha ka halpi di chu a boi.